SBAK Aizuto ye Sümi yeghi lo Bible School ighikeu ampe lotsüni pungu hoho ishi tsala lono ikhiluva atsala 15 February qhei 2024. Sümi yeghi lo Sümi kichiti no ishi tsa hipau chula akeu lo itaghi noksami nopami nokchino itiu kümtsü lau vek phatsüpenge shikimthan share sheno akivilau no initsülu eno inilo no kümsürüpenge Sümi qo lau ikükümsü hipau ghututsa akeu ye. Sümi aloktsü akighithi aka akini ajuaje ye pükapütsa pükapütsa ke thamu ke. Timi nguno alau thulu nani iko ishilu nani timi zu shiluve nani. Ikemu xü ghili eno ampe ye timi lakhi no kiu kiu toi pükapütsa aghi namu lakhi vecheve mla, akichiu vecheve mla, atughu vecheve mla. Tighenguno Sümi qo ningu aloktsü akighithi aka akini ajuaje kuha kishi pükha keu süche dolo ampe ghi timi lakhi no lakhi hechekile luve chengigha shi kümsü no. Xü ghili pini luve nasa, Alhou zülo apkhu pu, apkhu küpsü pu shi luve nasa kehu. Sümi qo pelo no ghi ishi Aizuto no Jubilee ampe lotsüni pungu Jubilee khilo ani kehu, Aizuto no Jubilee likhi ke kumoe ikemu hiye Sümi kümtsü kivipu Jubilee shi ani pütsa. Tighenguno hiye nno kutolu nna lo kümsü shiaghi eno nna thiküxü shiaghi keghenguno nipa ghi no Jubilee ampe lotsüni pungu mama akhe piniva ke ipikeu tokulu tsa kumoe. Ikemu Sümi yeghi lo kuchou no Alhou kighithi eno Alhou tsa alighi keu hukuthu pe tipau kiha keu tsa keghenguno. Kiu kiu küxü loha yelo shiaghi namu Sümi qo pelo no ghi kümsü tsaqi jono Jubilee pini keu lo ikhilu keu lo tsaqtsa le sheno ikhi lono pini lono küküma ighilu keu shilupenge nie ilo kümsü hipau pesü ghutulu ani. Hiye khuno kena mi lüthü qo ahotsa kumone ikemu hiye Sümi akhütsa pe ani ke ningu ye aloktsü akighithi aka akini alo kümsü ye pükapütsa keu alo kümsü akighithiu pighi aghi keu thamoe thamoe eno timi zu shiluve cheni. Ikemu apunu mpe aküxü mpe ye ina kiu kiu toi pükapütsa namu nie timi heche luve mla, timi vecheve mla, ipu vecheve mla, ipu nguno akichiu shive mla, iza nguno akichiu shive mla. Tihu toi achine ye hukuthu mpe ye niqho nihono nna kiu kiu toi alo kümsü shi pükapütsa tuhu iko ishiaghi namu ampe tipau ye hukuthu abou no vecheve luchemoe. Ninguno alo msa kelo no xü ghili pini luve nasa keghenguno kümsürüpeni shiani. Kuchou yesü lono pivai mütsümishei, God is not the author of confusion. Pa ye kübang chekeu lo hukumo ke, and God is also the God of history. Tighenguno Alhou ye history xü ghili mpeu lo huke, Alhou no kiu history eno xü ghili mlava akeno, tiye pahave mlai tighenguno Sümi qo Alhou no xü ghili shosüve keu kilemu hecheve cheve mono. Ningu Sümi kivipu küküma shingighenguno xü ghili tutsüghüve mo, tuchighive mo, eno hecheve chekive kile mono. Ningu Sümi qo pelo no ghi, pana kukuhou, pana chine ye, pana association tipau tsa kumo ikemu, Sümi xü ghili abo ye kiu keno. Tipau ighi lono, kuchou tipau pighi phelu, mtu phelu, shikhe lono. Kükümgha ye abo küghü tilano chengine, kuchou tuchighive mo keu, kuchou shitsüghive mo keu, eno kuchou pheve mo keu no Alhou kükümgha mighelu cheni. Tighenguno niu Sümi, kijemi kushimi, kami kinimi, kighithimi aloktsümi Alhou qhemi kümtsü pelo no ghi. Aqo aho saphumi kezü khulono Alhou tsa, eno xü ghili kuchou tipau iqi phelupeni ghenguno. Ishi Sümi Baptist Akukho Khakulu SBAK Aizuto no Sümi yeghi lo akighithi hukuthu mpe lotsüni pungu ikhilo akeu tsala lono Sümi qo lau itsa pe hipau pesü shikimthi ghi ghutulu ani. Nongu kümtsü shikimthi. Nongu no itsa hi chuluni lono kuchou kepi kümsü lo aghi aye. Itaghi itsa hipau pesü oksa mopami okchoi ithulu eno Sümi akhalau vekpha tsa no kuchou keu mo keno kümsü jughi atsa hipau initsü penike. Nongu kümtsü lau shikimthi ghi khünjulani. Nongu kümtsü shikimthi.